Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pertarungan untuk menentukan nang berhasil menjadi wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin bakal digelar dalam Pilkada Banjarmasin 9 Desember 2020 mendatang. Para figur nang bakal calon pun sudah ramai bermunculan wan diusung partai politik. Pertarungan untuk menentukan nang berhasil menjadi wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin bakal digelar dalam Pilkada Banjarmasin 9 Desember 2020 mendatang. Para figur nang bakal calon pun sudah ramai bermunculan wan diusung partai politik. Ketua DPD PAN Banjarmasin Hari Wijaya, wayah ditakoni Prima TV, kamarian Kamis 2 Juli 2020, memadahakan, sesuai dengan arahan dari DPW PAN Kalimantan Selatan, maka PAN Banjarmasin mendukung pasangan bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin, Abdul Haris Makki wan Yuni Abdi Nur Sulaiman. Kedua pasangan ini jua diusung oleh Partai Golkar. Walaupun demikian, Hari Wijaya menyatakan belum ada komunikasi politik antara DPD PAN Banjarmasin dengan parpol lainnya. Begitu jua dengan bubuhan kandidat nang bertarung di Pilkada Banjarmasin 2020. Ketua DPRD Banjarmasin ini pun berharap, walaupun di tingkat wilayah sudah menyetujui pasangan Abdul Haris Makki wan Yuni Abdi Nur Sulaiman untuk berlaga di Kota Seribu Sungai ini, namun semestinya ada komunikasi antara DPD PAN Banjarmasin dengan pasangan calon tersebut. Menurut Hari Wijaya, dia ada kader PAN nang berminat maju di Pilwali Banjarmasin pada Desember mendatang, namun dengan berbagai pertimbangan, akhirnya memutuskan berbalik mendukung di luar kader. Kalau di PAN itu memang fleksibel, tidak ada pendaftaran. Memang itu sudah hasil keputusan dari wilayah, tapi paling tidak kita ada komunikasi lah supaya apa peran serta kita dan kita akan kinerja kita nantinya bagaimana untuk pemenangan pemilu tersebut. PAN tidak mengusung kader. Ya, PAN tidak mengusung kader, tapi pasangan calon tersebut kita mendukung, bukan mengusung. Itu nanti dibawa ke pusat lagi, Pak, atau memang sudah? Sudah, rekomendasi itu sudah kami sampaikan hari Selasa kemarin melalui rapat DPW PAN melalui video conference, dan secepatnya akan kami serahkan SK tersebut ke DPP dan menunggu SK tersebut dikeluarkan atau disetujui oleh DPW PAN pusat. Ada kemungkinan berubah lah, Pak? Namanya politik itu dinamis, tapi mudah-mudahan sesuai dengan arah jalurnya. Hari Wijaya menegaskan seiring dengan pertimbangan peta kekuatan politik, kada menutup kemungkinan dukungan PAN akan berubah karena politik itu dinamis.